Hola, bienvenidas, bienvenidos a todos. Hoy vamos a hacer una clase para activar un poquito nuestro cuerpo por la mañana. Van a ser movimientos muy suaves para comenzar a despertar y que podemos hacer perfectamente, nada más levantarnos por la mañana, en la cama o en esos momentos en los que queramos simplemente pues mover el cuerpo y soltar y relajar. Así que comenzamos. Siéntate en tu esterilla de forma cómoda. Glúteos hacia atrás, cruza las piernas. Con una inhalación profunda, lleva los hombros abajo y atrás y cierra los ojos. Deja que tus manos descansen encima de las rodillas, relajando los brazos, soltando. Toma aquí una inhalación profunda por la nariz. Exhala todo el aire fuera. Inhala. Observa cómo entra ese aire por tus fosas nasales y cuál es el recorrido que hace dentro de ti. Centra tu atención en ese punto que hay justo debajo de tus fosas nasales, encima del labio. Esta parte de nuestro cuerpo tiene muchas terminaciones nerviosas y puedes percibir la sutileza del aire rozando esa zona. Si en algún momento se te va la mente, tus pensamientos, vuelve a este punto. Comienza a alargar cada inhalación y cada exhalación. Lleva tus sentidos ahora un poquito más hacia el exterior, tratando de percibir los sonidos que hay a tu alrededor. Las olas del mar, los pájaros, quizá los coches que pasan por una carretera. Cómo se mueven las hojas por el viento. Desde aquí vamos a llevar nuestras palmas de las manos juntas al centro del pecho, Anjali Mudra. Sintiendo esa conexión de los deditos gordos con el esternón. En este estado de calma y de quietud podemos fijar una intención para el día de hoy. Algo que nos nazca desde dentro y que sabemos que es bueno para nosotros y para todo lo que nos rodea. Vamos a cantar el mantra Om. Inhala profundo.
Namaste. Despacio, baja las manos encima de tus rodillas, abre los ojos y comienza a hacer círculos con tu cabeza, moviendo el cuello, soltando tensiones. Y hacia el otro lado. Vuelve al centro. Ahora vas a llevar tu mirada hacia el lado derecho, hacia el lado izquierdo, hacia la derecha otra vez y a la izquierda. Vuelve al centro y con ayuda de la mano derecha vamos a agarrar muy despacito y sin hacer fuerza nuestra cabeza para inclinarla hacia el lado derecho, muy sutil. Con el brazo izquierdo manténlo apoyado en la esterilla, con los deditos de la mano en copa, para alargar aún más toda la zona del cuello. Y ahora desde aquí poco a poco lleva tu mirada hacia tu axila derecha. Vale, despacio, vuelve y cambiamos de lado. Ahora con la mano izquierda ayudamos nuestra cabeza a que gire, a sentir esa extensión, brazo derecho, estirado en la esterilla, deditos de la mano en copa. Poco a poco mira hacia abajo. Despacio, suelta y vuelve hacia arriba. Inhalando, brazos por encima de la cabeza. Exhalo por fuera, por los dados, abrazando el aire. Inhalo, intento juntar escápulas cuando subo los brazos. Exhalo, manos al suelo. Una vez, inhalo, elevo los brazos. Y ahora al exhalar, mano izquierda a la rodilla derecha y el brazo derecho va hacia atrás, torsión. Inhalo, aquí crezco, creo espacio, exhalo, miro hacia atrás. Apoya tu mano derecha en el suelo, ayúdate, haz que te sirva de soporte para alargar aún más la espalda. Inhalando, vuelve hacia el centro con los brazos y exhalo, cambiamos de lado, mano derecha a la rodilla y mano izquierda detrás. Inhalo, vuelvo hacia arriba y ahora al exhalar dejo caer la mano derecha, estiramiento lateral. Inhalo, crezco con el lado izquierdo y exhalando me flexiono. Si puedo apoyo el antebrazo, pero mantengo el peso estable en el centro, que mi cadera izquierda no se levante, y con el torso abro mi pecho. Desde aquí baja la mano izquierda al suelo, estira tu mano derecha en diagonal, alargo la espalda y al exhalar me flexiono. Siente el contacto de tus caderas en la esterilla, no por flexionarte más se tienen que levantar los glúteos. Quédate aquí si lo necesitas, pero que tus caderas estén en contacto. Y alarga la espalda. Y si puedes, vas caminando cada vez un poquito más. Vamos caminando por el centro para cambiar de lado. A la diagonal. Inhalo, crezco, me estiro. Siento el contacto de mis glúteos en la esterilla. Al exhalar profundizo un poquito más. Mantén tu brazo izquierdo apoyado, simplemente la mano si es muy intenso. Inhala, brazo derecho arriba, crea espacio y exhala. Siente el estiramiento del costado. Baja tu hombro, que no se suba a la oreja, manténlo alejado.
inhalando, vuelvo hacia el centro. Vale, y ahora vamos a hacer movimientos con nuestra espalda. Vamos a llevar las manos en las rodillas. Inhalo, brazos por encima de la cabeza. Exhalo, los bajo al lado del cuerpo. Y ahora siguiente, entrelaza los dedos de las manos, saca las palmas hacia afuera y recurva la espalda, barbilla hacia el pecho. Inhalo, estiro los brazos hacia arriba, exhalo, manos a los lados. Entrelazo ahora por detrás de la espalda, inhalo, abro el pecho, miro hacia arriba. Exhalo, vuelvo a la posición normal, una vez más. Inhalando, entrelazo los dedos, brazos hacia el frente y curvo la espalda, llevo el ombligo hacia adentro, barbilla hacia el pecho. Inhalo, elevo los brazos al cielo, estiro, crezco. Exhalo, manos al lado del cuerpo. Inhalo, entrelazo los dedos por detrás de mi espalda, abro el pecho. Exhala aquí, lo repetimos una vez más. Inhalo, entrelazo los dedos, palmas hacia el frente y redondeo la espalda. Inhalo, subo brazos por encima de la cabeza, largo. Exhalo, manos al lado del cuerpo. Inhalo, entrelazo los dedos por detrás de la espalda, abre tu pecho y ahora al exhalar simplemente baja tu cabeza, tu barbilla hacia el pecho y mantén el estiramiento de la espalda en 3, 2, 1 y despacio suelta manos encima de las rodillas. Vale, vamos a pasar a la postura de los 4 puntos. Hacemos gato y vaca. Inhalando, curva la espalda, mira hacia arriba. Exhalo, ombligo hacia adentro y redondeo bien fuerte la espalda. Inhalando, curvo. Exhalo, redondeo. Una más, inhalo, siento como mi espalda se va encorvando, coxis apunta al cielo. Exhalo, barbilla, el pecho y redondeo. Y en la siguiente posición neutral llevamos las caderas hacia los talones. Camina con tus manos hacia adelante y estira aquí tu espalda. Inhala, eleva tu mirada, mira hacia el frente y vuelve a la posición de los 4 puntos. Desde aquí, inhalando, brazo derecho hacia arriba, exhalo, paso el brazo por debajo del brazo izquierdo. Mano izquierda estirada hacia el frente, pierna izquierda hacia atrás y mantente aquí. Poco a poco recojo la pierna, vuelve el brazo a su sitio, inhalando, vuelvo a estirar el brazo derecho hacia arriba, exhalo, mano derecha en el suelo, cambiamos de lado, brazo izquierdo lo estiro, exhalo, paso por debajo, apoya la verjilla, estira tu pierna derecha hacia atrás en el suelo, apoyado el pie y el brazo derecho hacia el frente, estirado. Apoya el pie atrás en el suelo, el pie derecho. Despacio recojo la pierna, vuelve la mano, inhalo, crezco, estiro y exhalo, vuelvo a la posición neutral. Caderas hacia los talones y alargo la espalda hacia adelante. Activa los deditos de tus manos en copa para sentir más estiramiento en los brazos. Y poco a poco, barbilla al pecho y vas a ir recogiendo los brazos para ir levantando tu cuerpo. Inhalando, eleva los brazos por encima de la cabeza. Exhala, junta las palmas de tus manos hacia el centro de tu pecho.
agradécete este nuevo día que comienza. Namaste. Muchas gracias, nos vemos pronto y os deseo un feliz y bonito día.